Hurian itu hatta namar sejaholongan di bagasan Kristus Yesus. Songoni manang hamu sude ruasni HKBP pasar minggu. Nanaing bangi hutup par mingguon melalui live streaming. Horas marihita saluhutna. Nuaing madosa maheta tutikina. Tapasonang marohata asa tapukama par minggota ditikyon. Marede mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada dohot udutna. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di darohaku Jehovah, nina ibanado, haholongon saleleng na hubain makaholongiho, dibaini hutaiti ho marhita-hita dengan basa. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suhatu dosan. Sailehon jala patu bumadihami haporsiaon nasitong. Tabay mahaporsiaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehon marihami holong ni roha naso marpangaci. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Leho dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami. Mabain lomo ni rohami, say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahita. Tabegema patik ni debata, ima siap patik paupaton, dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiaon ari minggui, di naono mari maulahamuna sa siulaonmu. Alai, anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak bupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu,
Rodi pangisin hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di naono marido di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Di bahani do bana di pasu-pasu di bata Jahoba, ari pada dianan nai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni, odo. Ikut dihabiari rohatta de bata, jalaikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta, diajar nasian hatani de bata, ikut badiado hatani de bata di rohatta, jalaikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna, atong rak martangiang mahita mangidogogo tutuhatta, lau mangulaon patiknai. Ale Tuhan de bata. Amin. Tatopoti madusat tanagurangi, tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiak tuho. Dada mga sahok katigoran nami, na mga sahon asin ni roham na gudangido. Saya si marohami dasadok bangso nami, sesama dosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Tabegima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songon opun, jala songon opun manorob akka dusam. Say mulak mahotuaw, ayaw do si paluaho. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Udul mahita. Tabegi mahata ni debata, ima nagabe epistel di minggutta sadarion, di enet doisian buku ni si Mateus, biduonom,
Mamuka maisan ayat 25 sampai 34. Tajahama mersika sori. Alani ido ubay na udok tuhamuna. Una kolosoho kamu hosamuna sumarios si panganon. Manang daging muna pasari-sari para biton. Daum margaho sasyasa si panganon. Daum manga daging sian para biton. Ise hamu marhuaso pagadahon ari-ari na nanggol sa asta gajang na anggotuk siap pakolsohon ni rohana. Au madok tuhamuna. Gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana. Gari so mamake songo bunga-bunga sada. Atau unang mahulusuar rohamuna madok. Aha mapanganon nami, aha mainumon nami, aha maparabiton nami. Sai jumolo malului hamu harajaon hiribata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na do sude aka odek tuhamuna. Ima saatna. Martua do akan atumangiho kata ni debata jala no peopsa. Amin. Taha tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata sa haporsiaw ni sadok portibion, ra mahita maddo. Au porsia di beta Jehovah, ido ama pargogo na so hatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak di beta Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gaben siya tod di porbadia, adorang suhabubuan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinorsilang, na tuat tuban wato rudung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo,
Lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, isimay ibana pay mamulok so tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di todi porbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria to panala Kristen akan na badia. Dok dia sa sisani dosa. Dok dia tay na magdo. Dok dia nguluan na suara sudah. Tabegema ede puji-pujian sian kor inahanda. Diuduti mamuse kor Kompera PGUE Jakarta Selatan dungi kor Gloria.
tabege matikting sadaro. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas madihita saluhutna amang inang. Datangi homa tikting di Mingguta sadarion, Minggu patuluhon dung Trinitatis, 21 Juni 2026. Naparjulu, guarni Mingguta sadarion, Ima Minggu patuluhon dung Trinitatis namar lapatan hasi turu sadaon ni debata. Topik ni Mingguta ima saluhut nado diramoti debata. 2. Pandidion nabadia jadwal khusus. Di hari Minggu sadarion Minggu 21 Juni 2026 di parmingguan pukul 10 WIB, di Patu Pahuriata do Pandidion Nabadia jadwal khusus, tu sahalak ian akon bawa. Tolu, pasahaton ulus turuas namarumur 70 tahun. Di hari Minggu nanaeng ro, Minggu 20 Juni 2026, dung sidong parmingguan pukul 10 WIB, di Patu Pahuriata do ima pasahaton ulus tu akka ruas ni huriata nama rumur 70 tahun sian tanggal 1 Juni sahat rodi 22 Juni 2026. Asa mandaptar ma tu situa wik. 4. Pertangyangan wik. Huriata Patu Pahon pertangyangan wik di Bagasan Saminggon Ima. Senin 22 Juni 2026 di Wik Sia di keluarga Donald Linggom Samosir, Erni Dewi Margareta Boru Butar-Butar. 2. Keluarga Nyonya Tapu Bolon Kapmi Boru Saragi Simarmata. 3. Keluarga Nyonya Asiaan Lisma Boru Silaen masuk pukul 10.30 WIB di RSG Huriata. Kamis 25 Juni 2026 di WIK 2 di keluarga Ezekiel Maranatha Gultom Nelly Rati Boru Purba SE masuk pukul 10.30 WIB, alamat Jalan Tanjung Barat Selatan nomor 1 RT 03 RW 02. Kamis 25 Juni 2026 di Wik Walu di keluarga Sada, keluarga Rio Sigal Hasibuan SIK MH, Naomi Juliani Boru Saragi SIK MH. 2. Tolhas Basana Boru Tagalung SHMA dan Sintua Tru Tarida Boru Tagalung. Tolu Dita Sukma Parawansa. 4. Keluarga Poltak Tapu Bolon Ida Sondang Boru Tapu Bolon Serepina M. Dona Boru Tapu Bolon masuk pukul 10 WIB di RSG Huriata. Sabtu 27 Juni 2026 di WIK 15 di keluarga Imer Situmorang ST MM, Jenny Lasmaria Priska Boru Sitorus AMD masuk pukul 10.30 WIB di Jalan Dahlia Tolu nomor SIA RT 02 RW 05 Beji Depok. Pinangido Turuas Wik 2, Walu Sia Doho 15, Asaro Mandohoti Partangyangani. 5. Penhabisan Sintua Pasahaton Tohonan Situa HKBP Pasar Minggu tahun 2026.
Di hari Minggu Nanengro, Minggu 20 Juni 2026, di Parmingguan pukul 10 WIB, patupaon ni huriata do penapisan sintua, manak pasahaton tohonan situa, tu 12 halak calon situa, 10 sada sian huriata HKBP Pasar Minggu, dohot sada halak sian HKBP Jati Padang Pagaran ni huriata. Onom, pangebation huria. Sada, di hari Minggu sadarion, Minggu 21 Juni 2026, borhat do punguan kor gita kasih ni huriata, lao magebati huria HKBP Cibinong. Dinalaho rapak marminggu do patubegion ende kor puji-pujian di parmingguan pukul 10 WIB, nani uluon ni inang pendeta Rapina Inna Buana Habeahan STH. 2. Di hari Minggu sadarion, Minggu 21 Juni 2026, rodo tamu ni huriata punguan kor lansia HKBP Tanjung Karang, dinalaho rapak marminggu doho patu begion ende kor puji-pujian di parmingguan pukul 10 WIB. Nani uluon ni amang guru huria alipen pakpahan SSN, dohot inang Bibel Pro Eva Boru Siregar. Tolu, di hari Minggu sadarion 20 sada Juni 2026, rodo tamu eni huriata kor Kompera, Komisi Perempuan dan Anak PGIW Jakarta Selatan, dinalaho rapak marminggu doho patubegion ende kor puji-pujian di parmingguon pukul 10 WIB. Pitu, konseling retreat pelajar anak sidi reguler tahun 2025-2026. Pelajar sidi reguler tahun 2025-2026, patupaon konseling dohot retreat ima di hari Jumat saat roh di hari Minggu, 10 sia saat roh di 21 Juni 2026, maringanan di Hotel Alam Sagita Puncak Bogor. Nagawe narasumber di kegiatan konseling do retreat, ima opat halak pandita ni huriata, dohot motivator nasional amang perlindungan marpaung. Walu, panitia pesta gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2026. Dung siduk tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. Sia panitia tahun transformasi. Sada, anak bersanding sejak dini, evangelism explosion for kids. Panitia tahun transformasi patupaun kegiatan anak bersanding sejak dini, evangelism explosion for kids, di hari Senin 22 saat rodi 26 Juni 2026 di ruang fasilitas lantai tolu mulai pukul sia saat rodi 10.30 WIB. Kegiatanon dinohotan di Akka Yana Kota kelas 4, 5, Onom SD. Naung mendaftar saat tutikyon toropna 34 halak. Pinangido tusude yanakon kelas 4, 5, do Onom SD asaro mandohoti kegiatani. 2. Pemberangkatan anak kelas Onom SD masuk ke kelas remaja. Kegiatan pemberangkatan anak kelas 6 SD masuk ke kelas remaja di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026, maringanan di ruang serbaguna mulai pukul 10 WIB. Pinangido tu ianakon kelas onom dohot orang tua asaro mandohoti kegiatan ini.
acara dimulai dohot ibadah. Tiktingoma songon nagabe undangan. 10. Dewan Koinonia, Seksi Perempuan. Sada, PHD Gabungan Perempuan. PHD Gabungan Perempuan sekaligus perpisahan tu keluarga Amang Pendeta Region MCAAD STH, Maice Dame Boru Pasaribu di Patupa di hari Jumat 26 Juni 2026 masuk pukul 15.30 WIB saat Rodina Sidung. Maringanan di RSG, Nagabe tuan rumah Ima Perempuan Sian Wiksada. Pinagido tusude Perempuan Asaro Mandohoti PHDI. Tiktingoma nasongon undangan. 2. Bunga altar. Naparadehon bunga altar di Mingguta Sadarion, Minggu 21 Juni 2026, Ima Sian, Situa, calon Situa do Ruas Wik Walu, Moleatema di Pasaturiata, lam ditambahi Tuhan tama pasupasuna tujoloan niari. Seksi Sekolah Minggu, Jambore Nasional Anak Sekolah Minggu HKBP 2026. Jambore Nasional Anak Sekolah Minggu HKBP 2026 di Patupa di hari tanggal Rabu 1 Sabtu 24 saat Rodi 27 Juni 2026. Inganan, Perkampungan Seminarium HKBP Sipaholon, Tapanuli Utara. Diutus Suryatado sahalak Yanakota Sekolah Minggu Ima Melodi Boru Sirait Lao Mandohoti kegiatan. Seksi Naposobulung. Seksi Naposobulung naik Patupahon Kesehatian Naposobulung Ima di hari Jumat 26 Juni 2026 masuk pukul 10.30 WIB. Maringanan di Bagasni keluarga Budiman Huta PHSH Theodora Monalisa Boru Huta Barat dengan alamat Jalan Teluk Bayur Sada nomor 8C Komplek AL Pasar Minggu Jakarta Selatan. Nah di uluhan ni inang pendeta Rapina Ina Buana Boru Huta Habayan STH. Pinagido tusudena posobulung asaro mandohoti kesehatiani. Tiktingoma nagabe songon undangan. Dewan Marturia Seksi Sending. Partangyangan bulanan Seksi Sending. Seksi Sending Patupahon partangyangan Seksi Sending di hari Sabtu 27 Juni 2026 pukul 10 WIB. Tuaka pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, do tuaka ruas natarjou di Parkobasion Sending. Partangyangan di Patupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Tiktingoma nagabe undangan. Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan dan Bantuan Sosial Pendidikan. Di hari Minggu Nanengro, Minggu 20 Juni 2026, di Parmingguan pukul 7 WIB, Patupahon di Huriata do Ima napasahaton bantuan sosial pendidikan tu akka ia anakon ni Huriata jenjang SD, SMP, SMA, SMK, dohok na kuliah di perguruan tinggi, naung memenuhi kriteria dohok persyaratan, toropna 20 sia halak. 10 saja, Yayasan Terangkasih. Penerimaan siswa baru PAUD Terangkasih tahun ajaran 2026-2027. PAUD Manang TK Terangkasih membuka pendaftaran siswa baru tahun ajaran 2026-2027.
Pendaftaran boi ma langsung tu kantor kepala sekolah TK Terangkasih manang na di stand pendaftaran na di patupa di pintu masuk gereja. 12. Namar bagas, tikting paduahon. Nang manjalo pasu-pasu perbagason ma dos tiroi hator halomoan lumbang gaul esa anak niamata hotma perlindungan lumbang gaul esa nainan tubuh di inata situa doktoranda pegat Rina Dumela Borusitorus alamat Jalan Ragi Cantik nomor 22 Kabupaten Simalungun Sumatera Utara, anggota jemaat GKPI Jemaat Khusus Siantar Kota. Dohot nanaing oroana, rotua nauli boru panjaitan SHMH, buru niamata M. Alboin panjaitan nahinan, tubuh ni inata Maria Magdalena Manorek boru Simanjuntak SHMH, alamat Jalan Jambu 2 nomor 44 RT 03 RW 01 Tanjung Barak, masuk week 2, anggota jemaat HKBP Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan di Patupa di hari Jumat 26 Juni 2026 pukul 10 WIB di GKPI Jemaat Khusus Siantar. 10 tolu ruas napindah. Mamuka Minggu Sadarion, Minggu 21 Juni 2026, nunga pindah ruas ni Huriata ima keluarga Nyonya Sianipar, Adriani Pesalina Boru Pardede Escape, Sian Week 12, pindah tu gereja HGWP Letare, Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Distrik 10 Pitu, Indonesia bagian timur. 14. Ruas Namonding. Saya di hari Senin 15 Juni 2026 nungaju molo monding amata situa doktorandus Tupal Hasiholan Siahaan umur 73 tahun nahin abaluan ni inata lupina boru siagian nahinan sian wik itu. 2. Di hari Selasa 16 Juni 2026 nungaju molo monding inata Asmawati boru Simanjuntak umur 74 tahun pasoduk bolun ni amata doktorandus Theodorik Sitohang sian Wiksada. Tatangnyakon ma asatibu tarapul keluarga namar sitaononi. 15. Ruas ni Huriata namar ulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut. Ruas namar ulang tahun hatu tubuh dohot namar ulang tahun Parsaripeon. Mamuka sian tanggal 21 Juni sahat tu tanggal 27 Juni 2026. Goar-goar namar ulang tahun Boy Mataida di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilasti rohatai di enek dosian Sada Tesalonik 5 ayat 16 rodi ayat 10 walu. Tok-tok mahamu marlasni roha, unang matsadi hamu martangiang. Mandok muliate mahamu siala salutda, aido dipangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus. 16 ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot akka namar sahid manahun,
dohonon namima. Saya di pasu-pasu Tuhan taima sude pagubation najina lomuna tibu malum parsaitoni. Tatangyak ko manasida asa tibu malum sian parsaiton. Daftar guar-guar ni namar di bagasan parsaiton. Boima taida jalata jaha di buku warta jemaat. Tikting nasujinaon do parhepengon ni huriata. Boima tajaha di buku warta jemaat. Naong di parade huriata. Songonima tikting dihita di bagasan samingguon. Tabegema sosialisasi sian panitia Gotilon. Shalom, Horas. Salam dalam kasih Yesus Kristus. Yang kami hormati, Amang Pendeta Rijon Malcolm Siahaan STH. Yang kami hormati, Guru Huria Amang Alipen Pakpahan. Yang kami hormati, Amang Inang Parhalado. Yang kami hormati, Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu. Yang kami kasihi Naposo Bulung dan remaja yang ada saat ini maupun yang ada di live streaming. Izinkan kami dari Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2026 untuk memberikan sedikit sosialisasi mengenai Pesta Gotilon kita. Adapun Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu akan dilakukan pada tanggal 20 September 2026. Kami mengajak Amang Inang, seluruh jemaat HKBP untuk dapat bersama-sama berpartisipasi dalam seluruh kegiatan yang nantinya untuk memberikan persembahan berupa dana untuk dipergunakan meningkatkan pelayanan program gereja dalam hal Dewan Koinonia, Diakonia, Dewan Marturia, juga untuk dana operasional rutin gereja, serta keperluan dana untuk keikutsertaan kita dalam kegiatan tingkat distrik, pusat, dan oikumene. Adapun dana yang diperlukan untuk tahun ini adalah sekitar 2,5 miliar rupiah bruto, dan ini juga digunakan untuk mendukung program transformasi HKBP Pasar Minggu. Adapun program-program pencarian dana yang akan dilakukan adalah yang pertama berupa amplop ucapan syukur yang sudah kita mulai sejak tanggal 7 Juni 2026. Jadi kami harapkan nanti diisi dan dimasukkan di kotak Gotilon yang sudah kami siapkan di depan pintu gereja. Kemudian yang kedua Silua Week, baik dari week 1 sampai dengan week 17, Silua kategorial punguan kur, janji iman berupa janji pribadi kita kepada Tuhan atas berkat yang sudah kita terima. Kemudian lelang panitia yang bisa ditanyakan di Sintua Week dan juga kepada panitia nanti. Kemudian penjualan kupon yang tentunya nanti ada kupon berhadiahnya, Amang Inang. Serta persembahan ke depan pada hari H Gotilon. Lelang makanan, buah akan disiapkan panitia sampai dengan hari H. Dana Silua, janji iman, dan lelang dapat ditransfer ke rekening panitia Pesta Gotilon melalui bank BTN yang ada di buku Warta Jemaat. Demikian kami sampaikan, kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan kita semua kesehatan dan sukacita, agar kita dapat menjalankan semua rangkaian program Pesta Gotilon tahun 2026 hanya untuk kemuliaan Tuhan kita Yesus Kristus.
Amin. Horas. Tabegema ede puji-pujian sian kur lansia HKBP Tanjung Karang diuduti mamuse sian kor lansia HKBP Pasar Minggu diuduti mamuse sian kor Wiksada.
Marede mahita sian buku ede nomor 710 ayat sada. Tapasaha ma peleata sian las nirohata pelian sada adot sadabi.
Mauliate ma diho Tuhan. Holan alani asini rohamdo. Boi hami rap marpungu mamuji guar munasun badia. Ditonga ni jorom na badio. Alani say pasu-pasu ma parsaron nami. Naing hubigi hami maho marhiti hatam. Alani say paradi ma rohanami saluhutna. Laho tumangihon ho. Asa ia dung hubigi hami hatam. Lampulin haporsyon nami. Laho mangiton ho saliling hami mangolu. Mauliate diho Tuhan. Amin. Horas madihita saluhutna. Mauliate madi Tuhan di parsaurata adorak suhujahatan di bata kutabay masaotik sibus siri di parsaurata di haroronami tu huriatta irasa pelopat tahun nasalpu amat dapat ditasiahan makobasi di HKBP Tajuk Karang amitiki di HKBP Kedaton di Bandar Lampung. Jadi masai lungud dorohan yakka amat talan siaw mulu agak makatai pihami naking berek kamu nausukku dapat ditai guari maju sada len sia iniku ita ada dope hamu ibaw to dope nyonya on dinna dope jadi dingok dope batarida hot dengan ka parsauran salileng non torop nami naro 30 halak diuluhon ni ketua seksi amata Kombes Purnawirawan amang utajulu dohot sia dewa koinonia mata situa tabak godanggo na lansia di Huriatta hampir ya di atas 60% ngalansia ruas di Huria HKBP Tajuk Karang ala 17 Agustus tahun ini HKBP Tajuk Karang marumur 77 tahun jadi sodo inang buru siregar omma na tardidi perjulu di HKBP Tajuk Karang di ramatama penon usuru jongjong. Jadi natumuha minaron noy ngamat tatubing ma 27 tahun. Nokposo au ma menjelang 61. Ang ginang bibili poroi dang lansia rupi. Da na mangajari hami do amang sinaga ate. Jadi opat kami Pangulan Agok di HKBP Tajuk Karang 2 Padita Ama, au masada guru Huria, sada inang Bibil Pro. Sahak mata beni Huriatta, tuhita salukna, horas madita salukna. Pujaha mahatani di bata tersurat di Sada Musa bidu 20 sada, mabuka sian ayat walu sahatu ayat 20 sada. Tapai hut-hut mak. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu marharwan bolon masih Abraham di ari nasirang susui si Ishak. Dungi Saidi Ida si Sarama anak ni si Hagar boru Misri natinubuhon na di si Abraham mangarehe. Jadi didok matu si Abraham. Pabali mahato banon rap dohot anak nai aidang manean anak ni hato banon rap dohot si Ishak anak ki alai sugo situtu dorohani si Abraham dihatai alani anak nai alai ni debatamat tu si Abraham unak sugo roham taringot tu danahi dohot taringot tu hatobam tangi homma sude nanidok ni suara ni si Sara tuho ai marhite-hite si Ishak do targoar diho pinopar anak ni hatobam mipe bahenok kudo gabe bangso ala pinopar muiban. Jadi dipasugot si Abraham manugot nai hehe dibuat masagu-sagu dohot aik satabu-tabu dilehon maitu si Hagar
di pasadak kematua barana, dungi di palahoy bana, rap dohot danahi. Jadi laho may bana, hape lilu do di halongonan Berseba. Jadi duk sudah aik siat tabu-tabui, di papea madak danahi tutoroni rabba met-met. Dungi di paholang ibana lauhuddul argasas senior siani ainin nado dang tarpaidai daahu dak danahi lahomate. Jadi saya huddul ibana todong siani uhud dipangiar suarana jala tumatangis. Jadi ditangi honde batama suara nidak danahi. Jauh-jauh ma suruan ni debata sian banua gijang di sihagar nin nama madok ibana. Aha diho alehagar unang ho mabiar ay nunga ditangihon debata suara nidak danahi sian hapeahan nai. Hehe maho. Pahehe madat danahi jalatugu ibana dohot tangammu ay bahenok kudo ibana gabe bangso nabulun. Dungi dipatonggor de batama mata ni sihagar gabe di idama sadamual. Jadi laho maibana manggohi tabu-tabui dohot ay jala dipainum dak danahi. Dungi ditupak di batama dak danahi magodang laus maringan ibana di halongonan diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan parang gabe dibuat inanaima sadaburu misir bahen jolmana ido sahatna. Borhat mahita siat topik ni minggutta nama suarahon saluhuddo diramoti debata. Pitor torang ma dirohatta molo saluhud berarti diramoti disarihod debatado. Sude pinopar ni sia berhab. Na tubuh sia si Isak dohot na tubuh sian si Sara ima si Isak dohot na tubuh sia si Hagar ima si Ismail. Molo disarihod debata na duai alai adongdo bedana. Di perbedaan naima tabuna. Alanita paihuti hukma. Na perjulu debatado na maju na marsuru na mamilit Abram borhat sian hutani amana. Ima sian urkasdim iko borhak maibana tuhuta si patuduhonon di debata ima tutano Kanaan. Nunga maru mursia barham hati hai 75 tahun. Dang nadangol si Abraham diharan dah. Gudang do pahapahananna. Madu madonatorasna. Alai dipilit Abraham do na umarga di goluna dia may pajauon di debata. Dang dapat kita di Bibil adok komunikasi ni Abraham tu debata madok buhaharo bolo solao mululawaw isedong aku mululujaw idiaw maradi adong go resarea isi adong go birdisi daw. Alay borha do si Abraham. Dibuam ma anak ni hahana si Lot. Dibuam ma si Sara. Dibuam ma akajol manatinuhorna. Ima namarmahan pahapahananna. Sahak mahita tu Kanaan. Hola sahak si Abraham dohok rombongan na tu Kanaan. Na perjulu di pajongjong di patupa Abraham ima. Inganan parsobaon tu di pata. Pidde bana musisiak putaon tuhutaan di pajongjong do musisi disi langgatan parsobaon manak pemilihat tu debata. Pidde bana musisiani tuhutana asing
na dipatupa Abraham ima langkatan pamujion pamilian tu di bata. Ini menarik. Alay nakpe di pajongjong Abraham mulu taro istilah nuaing inganan perpunguan inganan persebau tu di bata sa di pajongjong gareja nikko majo. Di sima de bata marbaga-baga ahamadido di biddu 15. Abraham bereng jo tu gijang. Mulu bilang ako bitangi besongoni matorok di param musuh. Di tahun ke-10 Mei didok di bata tu si Abraham. Dungi di biddu 15 10 tahun Roma si Abraham ido iba nama. Dang adok pinoparhu di lehokko Tuhan ninna. Tarpai mada 10 tahun. Itur diuduti si Sarah mamuse. Ahamay do Sarah tua matay. Nunga disudati Jehovah mangitubu. Watopo mahatobatki hatobakku. Dang ido do hatobatta. Hatobakku. Angkiat maruli aho sian ibana. Dungi dibuat si Abraham ima si Hagar. Ima turpo na nagtajaha. Debata marsuru Abraham mamilangi bitang ko. Alayang ko si Sarah mamilangi umur do. Dang mungkin biyaw mangitu budang. Dang mungkin. Ay beda 10 tahun Abraham tu si Sarah. Molono 75 nakiborha berarti si Sarah 85. Nga 10 tahun na si dari tanah kanan tikinan nido ni si Abraham tu debata dangadong anakku. Laos dibasa-basa seperti kian nido si Sarah mangetong. Berarti si Sarah marumur sa dia 75 tahun. Dietong debata marsuru Abraham mamilangi bitang go songo torop ni bitang di langit ma paparam musogot dang marsogot sogot do satu saat. Kapan itu satu saat hanya Tuhan yang tahu. Dang iba buat tua 10 tahun naik 20 tahun. Sogot. HP si Sarah mangetong umurra. Didok ma ngadi sudah tidak batabi au mangutubu. Alani buat ma hatobakku si Sarah. Ima turpuk natajaha di bagasa turpuhon. Dia ma nanangi dauta siya turpuhon akamanga kainang mukis songoni dohita na mangulon idok di bataa alita atu si gabibi disuruh di bata mamilangi bitang songoni torok ni paparam musugot alai Sarah mamilangi hagalionna doho keterbatasan. Dalam keterbatasan nima noaing dipakulingi di bata keluargai ima turpuk natajaha di bagasan tikyon. Dia mai tubuh mak si Ismail. Dungi magodang. Alai gabe pis. Bahasa Batak doda, bahasa tulis don. Bahasa Indonesia don. Sarah dianggap rendah. Iya, Hagar leas rohana mamereng si sodukna. Soduk bulun nei. Tuan nei, nyonya nei. Ima si Sarah. Tortu boy de berengosian bahasa tubuh ni si Hagar maradopos si Sarah. Sehingga nga adong bepanggorani roha tidak enak ini. Antara Sarah dohot hatubanna. Alai hatubanna nunga mardinggan daging. Jadi la mardinggan daging ibana bis mamatana mernida si Sarah. Naung Sarah sendiri medok nunga disudati di bataaw. Gabi mangit tubuh. Tubuh ma si Ismail. 3 tahun nai ma si Isa asa tubuh. Marumur sia puluh sia tahun ma ro suruh-suruhan di bata. Tu si Abraham dohot si Sarah. Ro madapot tot yudung-udung ngai. Abraham
Tahun ni songonon rodo hami. Tububuhan anak masih Sara. HP siap pitu dapuran marbigi-bigi itu si Sara. Mekkel ibana. Terus urusan bahasa Mekkeli. Iripu si Sara dang boy di bereng suruh-suruani namasa di bagasi. Mengaku do si Abraham do si Sara. Molo sia puluh sia tahun ro tahun ni songono berarti tubuh masih Ishak marumur sedia masih Abraham 100 tahun. Dungi si Sara marumur 10 tahun. Hira-hira umur ni si Ismail 3 tahun mah. Betul tamu nak ya? Marumur 14 tahun. Berarti ngai SMP ya teh. Mau 14 tahun dang nang SMP kada ada. Ibu di zaman non 6 tahun nggak masuk SD kan? Nah, tubuh masih Ishak. Dung sirang susu. Berarti hira satau. Kalau masa tahun nanti sirang susu. Marmeam-meam mak. Itu dah. Di patupas ya berhama jamuan besar ucapan syukur. Alai di hati kau ucapan syukuri marmeam-meam mak si Ismail naung marumur 14 tahun ni. Dohot si Isa na marumur 1 tahun. Di bahasa Batak di dok Ismail mangarehe. Atik na digotili do te. Saya digoti si Ismail do roseinganin na rupani. Saya digotili si sakit bah ngaroseingan. Hola na dia na masudio na rupani. Mamerek tidak kani tersinggung ise. Sara, dak si Abraham. Mang na si berek si Abraham may mukis si tamu iba na tiki rolura. Catat muda tersinggung si Abraham. Si Sara. Tu dia si Sara mengalu-alu. Tu si Abraham. Mulai bahasa Batak kasar roh tahun. Alai itu bahasa selina. Alam menuju tu ise do anak perjanjian. Alani tegas, dangi palamot-lamot. Tegas do. Dang arong rupani dilapis-lapis. Asa tabu bigion alebe jadi kabur. Dah. Ahamadi dok. Ujaha mayat 10. Pabali mahatubanon. Dohot anak nai. Dangi dok. Pabali istri kedua mi. Dah. Pabali nahuliat tuhoy. Dah. Tetap do status na. Hatuban. Dohot anak nai. Dang di do. Dohot anak mi. Ay boy do ni sesarang anak nai. Alay boy do ni si Abraham dang anak nai. Dungi lungum maroha. Anggo dia 10 saja. Sogo situ tu maroha ni si Abraham. Ubege hatai alani anak nai. Memang si Sarau nate lomo-lomo na do. Iba na do marsuru. Iko kan? Kan nelihat do izin. Buat mak, buat. Dung gabe usir. Boy do hamu tersunggul tu masa ni si Adam do si Hawa. Hati-hati mau ke perempuan ni dah. Adam dan Hawa doda. Ai Hawai do diperdaya uluhi di boto de batado dang jay panganon nam. Inna do diingot do. Ale sabil merdala tangan na ibuti koma parbui. Alai burju do siada mo tinatana. Dungi di leo mati sunod do na las di pangan. Memang muluso di allang amatan na nilop pamunay. Tu dia banamangan. Mangan nila apo na lili do da. Paulahaw, itu dohonon na. Ang gusto, alang mo binahulop pa. Disuruh si Sara si Abraham. Iyoloy. Alaya hamana tubuh. Tabereng mamuse. Bohado antara hatuban, dohot anak perjanjian. Ima naung nipadat to di dibata.
25 tahun nasalpo. Molo 75 tahun si Abraham borhat, dungi sahat tu tanokanan, dungi didok ma di batatu si Abraham bilangi bitak sonima torok ni poperamu ale masai 25 tahun naik. Siani bata buat jolo perjulu jamita. Ketidaksabaran Sarah menunggu janji Tuhan. Apa yang terjadi? Terjadi keretakan di rumah tangga. Ise mamu iso si sabar, aledak sabar. Ketika kita tidak sabar dalam sesuatu, yaitu banyak hal yang akan terjadi yang sifatnya negatif. Ati na sabar do, paimay mahon, pasu-pasu ni debata, gay masa makorupsi. Siapa tahu kan, dak sabar. Udah di pertangyangan, mula mabuat sersa setahun do kan? Mula, ada polisi mantan tentara setahun ya, kalau dia ngambil sersan. Tapi kalau masuk akpol berapa tahun? 4 tahun. Iko hosaw 4 tahun. Dilatih maksud itu, dibentuk. Lebih lama dibentuk, tapi kesempatannya untuk maju lebih. Karena dibentuknya sudah beda. Jadi boleh dong namasa, ya berbahagialah. Menjadi 4 tahun, marsitaonon. Karena Anda dibentuk 4 tahun. Menjadi, ya kan jadi perwira lah. Jadi kalau sudah dibentuk 4 tahun, kuasanya, jabatannya, perjuangannya, nilainya beda. Dia akan melayani lebih luas lagi. Dan dia akan lebih bijak. Maka ketika kita sabar sampai 4 tahun, 4 tahun lah saya pakai. Kita sudah menjadi lebih bijak dan lebih kuat. Memiliki nilai juang yang luar biasa. Awana di parhuta-huta dah, partantom bau. Tano tebangan, saya rumah tinggi sedipuan. 1 SMP dah dong listrik hutan kami. Digolak-golapi dah dibentuk bapakku. Dibal-bali do maksud tu. Alana hacik mata ibal lepu do gari. Ai pe holam mangaluli botol do kaleng ni susu pe sa maol. Kulai betu perlau. Lau ma bai palito kan ido nai. Ido dah. Hacik mata itong lau majaha. Beja dang manukat doi be marsyajar sunarong meja. Bai bereng mai baharong amo dodok na majo bai balbal masya pudi suna binereng ai golap do. Ido bende balbal maksud tu. Unggo dong aku soni, dong aku sabaya. Ijambi do noangi. Alan idangol la. Bai isi paki bapak na do. Sumaila do ho atam mat step sa di huton na isi pakko 1 jambi. Di sitaon do, ido dibentuk begitu lama. Tetapi setelah di kampung orang, tarida ma perbuena dibentuk naking, ido kan? Dia berjuang. Ai hamis sia marti duduh. Dong aki 10 tolu sadaina de. Borhat to. Ai no do biakana komurudotinna. Ya puji Tuhan. Dong akod dah. Puji Tuhan. Ay kaliligi di Indonesia, tokin na ito luar negeri naman. Buasa boy songoni, karena dia tidak berhenti dalam proses perjuangan hidup. Kenapa manusia gagal? Dia sudah masuk dalam proses sudah 70%, tetapi dia melihat ke belakang dia berhenti, turun lagi ke nol, nggak akan sampai ke yang dituju, karena dia tidak sabar. Alani turpohon mengajar kita sabar majo. Dan gitu sabar. Sabar menunggu petunjuk Tuhan. Dia petunjuk Tuhan. Tidak di keluarga Abraham. Sogo marohani si Abraham. Alay terro de bata unak sogo roham. Alana molo dipelihara ho sogo di roha. Pesta gotilono pegagal don. Ale boleh mengucap syukur, marpesta peta hotiak minggu, amat deh. Erong gohuria,
tiap minggu marpesta, alin ni hasuton ni ganuk lunggu. Jadi bulu 12 lunggu na, bulan sada ngamar pesta halai, lunggu sada. Bulan 2 ngamar pesta halai, lunggu 2 hasuton na. Halai si buat bahali lang. Metode may. Duksugo rohani si Abraham dipaingot di bata. Hita pe dipaingot di bata, unak sugo rohatta. Alai naso masuk tu pikiratai bigi suara ni debata. Ahamedok debata tu si Abraham unak suguro ham tu danahi taringot tu hawamu tangi hom masudena ni dok ni si Sara tu ho marhite si Isak do targoar di ho pinopar. Jadi janji debata 25 tahun nasal pudang mosei dang mubai tubuh ni si Sara do. Nagabe na targoar pinopar mo. Alai on na tinubuhon ima hatoba modo na tinubuhon nai basuru malao. Alai bohali. Unak tujangi di bohali. Dileam matabu-tabu. Mulai dok tabu-tabu so ngalengkak beda ko na aku wai dak ko na nerminum ngadoho ti si panganon. Alai sa dia godang manabu-ibuanon ni si Hagar ay dia pehot tu abarana do kan? Dang mungkin balaju 3 tahun. Pasti do dalam waktu yang singkat. Dung lau halahi tu halongonan habis ma. Lam rudu do pikiran ni si Hagar. Sehingga anak na nakinga 14-15 tahun namay di piakon ma turabba na mehmet. Hira na so masuk akal hulo di piakon. Masa remaja di piakon nurut. Mulu remaja sa umur 14-15 kan. Betu pesi pagi hodo. Ay gulang ko pesi panggaron yon. On dipiakon, nurut. Dung ilaw masih Sara. Si Hagar itinggal hon. Ay mangihutos si Hagar mate namay anak nay nanurut naking dipiakon tapi nurut dipaholang. Alayahan na terjadi tumatangis do si Ismail. Tumatangis gugudo suarana. Ditangi hodde bata suarani danahi. Dakko to boleh kahum bibi muna adong ido isi dungi makatai masih Hagar dohok de bata gak ada. Ditangi hodde bata masuara nidak danahi. Ayah hasalah nidak danahi. Ang nasalah di mana? Ada. Tahu nasalah sih. Dang boy don si Abraham dang anak nai. Ditangi hodde batama suara na tumatangis. Pola didok dipangiar suarana jala tumatangis. Berarti dia bersuara sekuat tenaga. Dangi patorang ahama na dipangiari. Tuhan mate na mau. Abraham among mate na mau. Tikirau manang nenda dakta boto. Alai ingot sahat tu di bata. Jadi Alkitab tidak mengajarkan tanda kutip ya tutur bahasa. Tetapi Alkitab mengajarkan hati yang berdoa. Na tumatangis. Bas suarahon. Namasa di ngoluna. Ditangi hodde batama suara nidak danahi. Dungi didapot to suruani masih Hagar. Hagar na buado ho. Dungi makatay manasida imana di patorang di bagasat turpuhon. Dungi di patonggor di batama mata ni si Hagar gabedida ma sadamual. Imana dicatat musay garis bawahi. Nakinduk kabis isi ni bahal na lidan na si Abrahami, anggo Hagar madok mate na madadanahon, habis ibana aupe mate ma. Daido. Alayala di sido de bata di holso ni rohai. Holso may taguare. Di holso ni rohai. Di patonggor de batama mata ni si Hagar. Hanya mata Hagar. Dioperasi marau na te. Nakatarak. Dungi ka diberek si Hagar mabuti. Ya dalo jauh mga luluy ay. Habis ay. Hape tarberek sama along ko si sumur. Dak sumur na tuari di gali suru-suruat daw. Sumur na leling di. Alay ima parbuy ni holso. Olo nang itadda matta. Mololso anak kay naon.
Waduh. Lam jelas itu dah Muhammad dalam gatenggo tikiol so kamu mana ngalam zorbuk do. Apala dangi lihat setora bulanan lembaga do mat ter kamu. Oldos bah mularong ko soni baru ni raja dia luar biasa dia. Semakin nakal lamatai lam gatengi bereng. Ada besok ni? Bado. Di Patonggor debata mata ni si Hagar. Tuhan ambil keterbatasan Hagar itu. Lalu Hagar melihat sekelilingnya, ternyata ada di situ kehidupan. Ima sumur. Dongi dibuat, mak minum manasida. Satorusna di patorang. Mangolu manasida si, laus tinggal ma di si di halongonani. Ulaun ni si Ismail ima jadi pemanah di bahasa Indonesia. Amang inang dia managa bejamita, sian hatorangan ni hatani di bata, dahu patorang di hita. Na perjulu, hidup benayed denami. Unang holsowan. Aliaw do mamereng naking halahom maredde. Memang dang wajan holsoak kalaho. Mahu awdok na budari. So tukol soak kamu mangedehon holso. Alana hata perjulu unang. Itu kan? Unang. Mula unang ora-ora deh. Alani setabu eddi unang. Dia dehot dohot holso. Molo halak na holso bahado. Gajang go hosana mananga hosa-hosa. Itu putus-putus do ngal hosana. So binoto mananga tabbatua molo ngal hosa. Dangadok tua molo lam holso kita. Molo seita jo dong atta urupi jauh holsoan. Adong natabba. Aduh, nahol soat dapat. Dangarok tua di si. Alani unang holsoan. Ale Sarah. Ale perempuan. Sabar menunggu. Ketika 25 tahun bari Tuhan memenuhi janjinya. Selama 25 tahun kita menunggu. Jangan diwarnai holso. Tetapi harus diwarnai kesetiaan kepada Tuhan. Ada kita na sabar 25 tahun menunggu baru apa yang kita doakan mulai hari ini, kita catat hari ini. Baru 25 tahun kemudian Tuhan mengabulkan. Kira-kira ada enggak di antara kita yang hadir? Dah. Walau berjanji kita tu anak kota, tak terpenuhi. Au mak berjanji do bapakku. Tiki ay 6 kilometer si jebuk nami tu SMP. Ido. Molo dinggad do nilai rata-rata sekian utur sepeda na. Bukijar metong bersitutu mah hape dang itur sepeda. Buitur hacite do aku mereng bapakku. Ali dang mungkin boy menggati bapa kan. Bapina dinggam maroha mamereng bapa na si mergabuson. Kebetulan amate bapakku benna hurok songone. Anggo mangulu mabira rok paumpabahon non. Bel-beli ba mo siya? Kak keterbatasan ni Zolman sudah manangasikap kui, manangasikap natorasui, manangasikap ni sampai itu keterbatasan manusia. Tetapi ada hal yang pasti, yaitu adalah janji Tuhan. Jadi bolo burjuhi tasaluhu namar Tuhan ingat, tak sepat ditesiaha jalommu upa. Siapa ni siya do? Siya Tuhan. Tuhan do na taului. Nama suarahon ido akaparjamita hamion. Adong do Tuhan nama ngolu. Tidak pernah lupa. Cuma kita dididik lebih sabar lagi. Semakin lama kita berlatih. Demi kesetiaan kita kepada Tuhan. Molodung. Lele kita latihan. Ingok mak. Jabatan kita semakin luas. Tanggung jawab kita semakin luas. Dan kita akan semakin bijak. Sekali lagi, kita akan semakin bijak setelah melewati rintangan, latihan yang sangat panjang itu. Alani posroha sudah ruas ni huriat tanah hadir di son, seunang maholsoan hita, ala didok di episteli, carilah dahulu kerajaan Allah. Dungi tabbahononna. Molo didok dungi tabbahononna tapahu sorjada lulihamu maharajaun ni debata do atigoranna dungi lehonon nama tuhamu dang ninna
Beda tidak? Dungi lehonon nama Tuhamu. Dang ninna. Alai tabbahononna. Jadi ketika kita mencari kerajaan Tuhan, hidup itu sudah diberi Tuhan. Tetapi masih ditambahkan. Ima upa ni halak naradot mangalului harajaon di bata. Jadi akamangkan hututuk ma jamitaon haringga sotta martangiang, haringga sotta mengikuti PHD persekutuan, ya kesetiaan kita untuk terlibat dalam semua kegiatan program gereja yang kita putuskan, apakah itu PHD, apakah itu pesta gotilon, apakah itu dan lain sebagainya, adalah bagian daripada hidup kesetiaan kita mencari kerajaan Allah. Allah ni siat debatado upa si jalo otta. Debatado na taului di si laos debatado nama masuk hita. Secara khusus kepada saudara kami jemaat yang membawa anaknya dalam baptisan, kami percaya ya kalau di kampung terlalu banyak waktu orang tua memperhatikan anak, sehingga akibatnya sering dibal-bali. Seseringnya dia dilihat, sesering itulah itu ditendangi. Aiho lebat doh merdalat tak lihat sehali. Lu jong join na lemar merdalan di mana pak sehali naik. Iya, ujungnya gabe merlujungi matong dak dana himeng hindar sanartuna. Jadi biasa merlujungi. Itu. Kalau di kota beda, dia merlujungi. Ya. Jadi kalau Tuhan percayakan anak, kalau Raja Salomo, segala berkat harus dijaga seperti menjaga anak mata. Anak mata. Kalau anak mata ketutup, nggak bisa lihat kan? Ya seperti itu. Jadi kepada Amang dan Inang membawa anak dalam baptisan, ya saya yakin dan percaya menjadi orang tua pendoa bagi anakmu. Kalau Amang dan Inang diberkati Tuhan, ya jangan berhenti berkat itu hanya pada dirimu, tetapi biarlah berkat itu juga nanti secara estafet. Anakmu, cucumu, berdoalah panjang umur, supaya bisa melihat apa yang dinikmati anakmu, apa yang dinikmati oleh cucumu. Lalu kita akan berkata, Tuhan itu luar biasa. Apalagi kita bisa melihat sampai generasi keempat, adong namar nini marnono, targara dia manginang, dah targara. Upuk kumate 100 tahun 10 hari, dibereng dope, dang diberek tahe. Hola berita nama, tubuh odoh-odoh na. Huetong ma tiki 216 halak masude, mate ibana. Detuk sumarulu-pulu ibana mate dah. Holsuad dope upuk hira-hira mate, ngamak kaliang ibana 216 halak sa kelurahan. Mulu menguli sudah 216 perumahan dari bepiga RT. Itu berkah enggak terhitung. Sampai seperti itu berkat Tuhan itu. Jauh melebihi apa kita pikirkan. Maka didiklah anakmu sebagaimana Tuhan mencintai kita, cintailah anak kita, cintailah dan sesama kita. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan nabasa, pujalo hami hatam nasun badiai, mamakulingi hami di ari na pinar badia mon. Nunga hujalo hami hatam nasun badiai mamakulingi hami, say pasu-pasuhum matuhami, songo pasu-pasum tusia Abraham, Ishak, Jakobi. Gabi hamido anak panean, hamido nadapotan haluaon, sian Yesus Kristus Tuhan nami. Suan mahatamon mamorhati hami tu sudia kaulon nami asa unang gabe ruas na holsoak kami alai ruas na setia na toktong jauh-jauh tu guarmu na sumbadei. Sabar menunggu suara Tuhan, sabar menunggu hari yang baik dari Tuhan dalam semua perjuangan kami. Posrohanami sudi ulau di tongan ni huriam, odona puna huriam alani homa na mangaturhon saluhutna. Gabe hasangapon hamuliao di guarmu. Ali Tuhan hubok kami matuho, ianakon ni ruas ni huriam, nanayang majalo padidion na badia, pasu-pasu manatorasna, laos pasu-pasu madadanahi, gabe pangului, gabe ruas na mabiar midaho jala magodang,
di bagasa tangamu na sumbade. Hutang eko kami matuho, ulaw na balga ulaw las ni roha, na nagsipatupaod di tonga-tonga ni Huriam, ima di nang majalo tohonan hasituaon, 12 halak ruas ni Huriam, nang mamulus parguruan, dohot naradi mamiliho diri na makubasi di Huriam, pasu-pasu manasida, pasu-pasu keluarga, pasu-pasu ng akapaparan na, tabama pasu-pasu si halasonon na Tuhan, manabay gugo hapistaran habisuhon na sida, makubasi di tonga-tonga ni Huriam na bulunon. Lasoni malay Tuhan, huwan hami tuho, nang ulaw na balga di tonga ni Huriam, nang dipabakit panitia pesta gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2026. Sepasada marohan nasida, gabi panitia pendua yang luar biasa, na toktong mangido petunjuk tuho, ahasi patupaw nasida, asa dipeleho diri na gabi pilihan na mangulu, makubasi Huriam. Pasu-pasu sude panitia, pasu-pasu manang sude keluarga nasida. Las di bagasan arina pinarbadiam mon, huwag kami ditangyang nami Tuhan, ruas ni Huriam na marsitaonon, ala ni parsirangan, ala ni hamatiani. Apuli malay Tuhan, keluarga ni inanami Regina Boru Manalu, naong nialakmu ama nami siya tonga-tonga ni bagas nasida. Laso ni poparan ni ama nami si Tua Dr. Andus Tupal hasihola siyahan. Bana di dia pihak kapaparan na apuli manasida Tuhan. Laso ni malay Tuhan, nung dia lapo siya tonga-tonga ni bagas nasida, inanami asmawati borsi majutak. Maninggal ho naman nami Dr. Andus Theodoris Sitohang, asiroham, apuli manasida. Hatamima Tuhan namian di bagasa rohan nasida, papos rohan nasida Tuhan, molotung ditinggal hon akan na hinaholongan na pinasida, alay dang ditinggal hoko nasida. Lasoni ma Tuhan huwan hami ditangyang nami ruas ni Huriam na tongon di gosa-gosa kaparsahiton, na dibagas na menugwak kepemulihan. Lasoni na dirawat di rumah sakit, ima ruas ni Huriam merari na inggolan, nami Nyonya Situa Gibson Siahan Eboru Aruan, Nyonya M Hutapea Boru si Bajutak Asima Roham, say pangatoy maho Tuhan, di parsahiton na masa di ngolo nasida. Palos nasida Tuhan, marhay hipason mulak tutongan ni bagasna. Asang getale Tuhan, doho nasida makatidak ko denggan ni basam, pangatoy di sudi akan na masa di ngolo nasida. Lasoni malay Tuhan, nang akan na marsahit na toktong dirawat di bagas nabi, akasahit menahon, atoy manasida Tuhan, paloas nasida Tuhan, majalo hamamalom siya parsahitan. Ruas ni Huriam na marlas ni Roha, na marningot ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan, sailam tabay mapasupasum halasono nasida tuak katikin ng ro. Sude matahe, tatap nasa pakubasyo ditongan ni Huriam, hupa sahat tami may tutangamu, pasada matang yang nami mangidohot tuho, rapon ho mahami mangulahoni sa luhut na. Di bagasan ko ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amen. Marede mahita siya nomor 730 los tapasaha ma peliata. Bapa,
Tuhan kepada di marohata laho masuk tu acara padidiun nabadia. Mari de mahita sia buke de nomor 146. Ayat 1 ayat 2. Martanya yang mahita. Alia manami na di Banua Gicang. Narodo hami tujulum mabuat danahon. Saya si maroham. Jalo mana si dagabe anak komu. Pasu-pasu jala pergugui maibana. Mangyahi hangoluas sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu akadongan nama buat dana si didionon. Tangyo kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion nin namadok akasisianna. Pudai hamuma saluhu bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan guan ide bata ama. Dohot anak dohot tol di purbadia. Ajari hamuma nasida mengaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jalaigo ma. Sai dong anakku dohamu. Galup ari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manangisi na porsia doho ni didi dapotak kanguluan. Alai naso porsia hona uhum sugut. Tangyo kamu madot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maakan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buat ni. Jadi dung di ida Yesus si sugo marohana di dokma. Luat camu maka danahi rotu au unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu. Manangisi pe anggo sesongo dana kibana. Majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadat danahi. Dia pehom ma tangan natu nasida masu-masu nasida. Atong di ala amang di sodo inang. Atidak ko kau majo hata hapor siyaw tay. Rak mahamu makatidakon. Aw por siya. Atau ngalusi hamu ma hata nau sukutonon. Di pangido hamu nuaing di dion danahon tu bagasan di nahina persiamuna. Beha nau lodo hamu memudai anak komunaon asa diboto jalan dihuton ibana hata ni debata. Nau lodo hamu marsuru ibana tu gereja doho tu perguruan di Huria Protestan. Asa gabe ruas namangulu ibana di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha maibana tu debata marhiti padidir nabadiai romahamu tujulu.
Ale Jakob Gemaliel haholongan nababan. Hudidi mau tu bagasan goan ni debata ama. Do tu bagasan goan anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni todi purbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata mahu. Di hababongok mo tu bagasan harajaon ni debata rodi salilingi-liling. Amin. Martanya yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasatami dana ho tuho jala di jakokori ibana gabi anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen ibana di tanah on. Jala gabi paniat di hanguluan nasa liling-lilingna. Asi maroham doh diakan atau ras nidak dana hon. Sai pargugui jala ajari manasida menugu dak dana ho tuho. Asarap nasida taruli dia ka artani arajaumu. Amin. Mari de mahita laos joncong mahita saluhuna. Ale di batama namin na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na maulihutus. Upasatami masya na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toldim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gicang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajommu. Sai sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gicang. Leho matuhami sai dariun hangulua siapari. Sisa madusa nami songo panesa nami. Didusan didongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Raja
jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Oras manita kamanginang buat amang nababan dan yang juga kita di depan. Amanginang masih jalangan di julum mahita laos majalang natoras tidak dan antar didi mengucapkan selamat. Iso mahita masih jalangan doho guru riata nama babarita nauli saya dari Tuhita. Habis permingguan adong go tapatupa acara matama tu tamuta na ni wakil ni pungwal dan sia ni huriata mewakili manamuai pungwal dan sia HKBP Tajuk Karang.